governor na di akhoi manipur buffer zone laite ana lauthokre tawdabu buffer zone laite na lauthokiba taraga su dolai thabi dal leiriba praja sinadi dolai thabi dadi hosima buffer zone leiri changba yadri na hari changba yadaba jaga area ama leiri haina su phongdoro lewjamasi yam tashengna koi state asigi oiba as a governor myam gi mute chilaga mana sangtaina duni magi makhada legi durini adubu mahana mapi mapa moina manipurda hojik buffer zone leite harba su dolai thabi dadi adumuk leiri haina kunja singna dolai thabi hariba khundu da leiriba praja singna adu ahing lektuna aduda khori nofom taduna lerak laba praja singna di buffer zone leiri hairi but adubu governor masana di manipur buffer zone leite na hari ma masamak chatlaga yengurobra dolai thabi yausalurobra dolai thabi da buffer zone leite hari basi leiribra leitribra hari badu mahak chatlag haktheng na yengubra hari bagi keno dumakti akoi evidence udi akoi udi fangdri source amadagi ma lorombadi ai but adubu khunja singna di buffer zone leiri hari bagi pn dawri phongdoragli ojamasi haiba yare haiduna pangai haiba oidura natraga ngamme haiduna mapini mapane haiba mongda pangai haiba sanani ngomongna sanaba hani ngomongda haiba yare hojiti pr chatlibani na haibagi mongo malakra masi kadai phabu thambini ngoja khunja singi pn dabse masida ina haining mudi rake so governor hairisina magi technical ain gi natraga magi lenga ki oba magi parameter du gi haibani mi bana akoi gi leiba praja sing hina thamisina existential condition du gi thamukba condition ne buko reality ani se akoi na tongan yam sange governor di manipur da buffer zone lei na mana lautok undeclared ni dana ko lautok posu leite aduna kano amni aduga sidi condition ne existential condition ne aina phu lusang uri si doi ne ba yes natra aidi lansan ba yade hai ma pham du aina lansan ba yade na thingba di leite bachang uri si doi ne ba duri ba issue ji sai si ni ko sigi poche akhona ma khangam gani kado bi khangoi dono yes lady ba potu khang adu ain haibasin ain namane ba ain haiba sikara wade salai haiba kanda magi peace and tranquility pangal manaba ma strength leer mutung ain chana bu natraga di ain haibasi di angam mangam buduna matam dugi mai sena hoji occupied area of occupation do magi power of occupation do madugi moida leibani na hoji lady ba poching asi thajana dabani na changbusu kire adagi handora pusu kire hangen basu yadre adudi masana natural buffer zone ma mon establish tawre na mai thamai dudi existential condition adu ne ba hoji reality mo na field thenari ba potu ne ba but madu ain no lauthok pudina tabani na wari bo ko ain lauthok pudina tabani na samna ganda khoi ye se manipur gi indomemar kare ba fmr leire adagi di free movement regime leire ga adum changi si mangai police leje aduna ain ne ba leidiba reality di thoi ba potu di akhoni yengre posi kaina adu tagadi mana ain gi ming digi leiti haiba taraga su existential condition adu da natural kanoma thola bani na madu mana kamdong na control tawgadage madu kamaina madu mana muthatkadage haiba leido madu kamdong na muthatkadage haiba do madu di magi mechanism dina singa dawre madu bu kowe ba lenga airi ko madu sinma ngamaktragadi reality ora kadoine ba adu reality tana ba silibra natraga reality du muthatna ba silibra si ani si kaktane mana tawgada pose ko adu ain gi wona di mana haiba potu magi official wona mana governor head of state in ma ain chanai di mina ain gi mi ningang bata bani but karigumba complain ama leiba taraga di adugumba condition ama leiba taraga di condition du mana lehenba pamdraga di madu gi potu man leitana bu hona bai sa it is a responsibility nadra of the head of the state simadi mama sana khangna thabak tawgada bani sine haining si sai matang si ta